मारे नहीं मारे नहीं मारे नहीं मारो नहीं चले नहीं Daki songe rona ma romo nai. Iya ke coba coli nai. Buba grake. Bakawo duzak. Ya khaiba tini khai belai khamjak. O kha khamjak ni bisingti phano. Tini kok khaja thaini sana bagai. Ang tini mo borgathalam chaini bobogra lamprawo jogjoto nukhna sengoro basalajak tini belai keno khakambo chini lai bumani kaisa part chini kaisa belai keno naitotop world mana hayung ni belai keno kotor ko asuk tuijilang ni kesaro asuk nai thokai nok tangjak Maharaja Bir Bikram Manikko Bahadur hayung ni kotor country o berai mani yagulo botini kaisaro naithotok khayoi tui kesaro je nok tangmani abono nirmohol tijilang ni kesaro je tangmani abono laithangnai salni sekang जों होना नायो abo আমরা বাঙালি থং जेसेबां जों सावो सेटेलार फरेनार्स इन्याकाबा illegal migrant Hatani Panyara